2 renkli irmik kek. 6 kişilik. Hazırlama 10 dakika. Pişirme 35 dakika. Malzemeler: 1 su bardağı irmik, 45 gram tereyağı, 2 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket muzlu puding, yarım paket vanilya, yarım çay kaşığı tarçın, 3 yumurta, 1 çorba kaşığı kakao, yarım çorba rendelenmiş sütlü çikolata, 1 çorba kaşığı galeta unu, 1 çorba kaşığı rendelenmiş hindistan cevizi, 1 çorba kaşığı kıyılmış Antep fıstığı. Hazır karamel sos. Hazırlanışı: yemek tarifleri arasında yayın yanına yakışan güzel bir tarif. Tereyağını ufak parçalara doğrayıp tencereye alın. Süt, toz şeker, tarçın ve vanilyayı ekleyip orta ateşte karıştırarak pişirin. Kaynamaya başlayınca muzlu puding ve irmiği ilave edin. Kısık ateşte devamlı karıştırarak iyice koyulaşana kadar pişirin. Ocaktan alıp ılınmaya bırakın. Sarıları irmikli karışıma ekleyip tahta kaşıkla karıştırın. Elde ettiğiniz hamuru 2 ayrı kaba paylaştırın. Birine kakao ve çikolatayı ekleyip karıştırın. Yarısını sade hamura, kalanını kakaolu hamura ekleyip karıştırın. 6 küçük fırın kalıbını yağlayıp galeta unu serpiştirin. Kalıpların yarısını sade hamurla, yarısını kakaolu hamurla doldurun. Tepsiye kalıpların yarısına gelecek kadar su doldurun. Önceden ısıtılmış 180 dereceye ayarlı fırında 35 dakika, benmari usulü pişirin. Soğuyunca servis tabaklarına alıp hindistan cevizi, Antep fıstığı ve karamel sosla süsleyin. Servis yapın. Tarifi yazabilmeniz veya hazırlarken yardımcı olması için şimdi duraklamalı kısmına geçiyoruz. 2 renkli irmik kek. 6 kişilik. Hazırlama 10 dakika. Pişirme 35 dakika. Malzemeler: 1 su bardağı irmik, 45 gram tereyağı, 2 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket muzlu puding, yarım paket vanilya, yarım çay kaşığı tarçın, 3 yumurta, 1 çorba kaşığı kakao, yarım çorba rendelenmiş sütlü çikolata, 1 çorba kaşığı galeta unu, 1 çorba kaşığı rendelenmiş hindistan cevizi, 1 çorba kaşığı kıyılmış Antep fıstığı. Hazır karamel sos. Hazırlanışı: yemek tarifleri arasında yayın yanına yakışan güzel bir tarif. Tereyağını ufak parçalara doğrayıp tencereye alın. Süt, toz şeker, tarçın ve vanilyayı ekleyip orta ateşte karıştırarak pişirin. Kaynamaya başlayınca muzlu puding ve irmiği ilave edin. Kısık ateşte devamlı karıştırarak iyice koyulaşana kadar pişirin. Ocaktan alıp ılınmaya bırakın. Sarıları irmikli karışıma ekleyip tahta kaşıkla karıştırın. Elde ettiğiniz hamuru 2 ayrı kaba paylaştırın. Birine kakao ve çikolatayı ekleyip karıştırın. Yarısını sade hamura, kalanını kakaolu hamura ekleyip karıştırın. 6 küçük fırın kalıbını yağlayıp galeta unu serpiştirin. Kalıpların yarısını sade hamurla, yarısını kakaolu hamurla doldurun. Tepsiye kalıpların yarısına gelecek kadar su doldurun. Önceden ısıtılmış 180 dereceye ayarlı fırında 35 dakika, benmari usulü pişirin. Soğuyunca servis
tabaklarına alıp Hindistan cevizi, Antep fıstığı ve karamel sosla süsleyin. Servis yapın. Yemek için gerekenler.com videolarını izlediğiniz için teşekkürler. Afiyet olsun. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. İsterseniz yemeğin tarifini açıklamada bulabilirsiniz. Ayrıca bu tarife, açıklamadaki linke tıklayarak da ulaşabilirsiniz.